Halleluiah. Nakpi tak lungdam ing. Tena siapa nang ci mah banga, aman kikip ing ci dan ko ukim ci kici siau in ya hang lawm hang ci maw. Ko Mandalay ah Pasian in ah hong kituahsak in ah Pasian nasem dingin zong ki-um khol kei ung. Ahi zongin Pasian in hun a sak khat tak ciangin ah amah lengga huan ah hong gawm tuah in ah amah kicing lo mah hi ta sai le hang. Topa in ah amah nasem dingin ah hong zang ahih man nakpi tak lungdam cih gen nuam ing. Tuni hun manpha ngah kha ka hih man zong hampha kisa ing. Halleluiah. Hong pai khempeuh zong hampha ngiat hi uh teh. Amen. Nong kuan lam le na ciah lam a kibang lo Topa in thupha hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Nih vei kong kikhopna hi teh vaw kei pen mate. Nung le man zong i biakinn a masa pen ah zong khatvei hun zang kha nakpi tak lungdam. Tua hi in Pasian nasepna pen lamdang ka sak. Pasian pen na a om taktak le a sem taktak hi vaw aw cih pen koi pan mukhia ding hiam cih leh tua a ding a thugen pen ahi zong na siapa uh tung pan kimukhia hi ve. Tua hi in ah khatvei ah lawm hangte tawh khua lamah ciah ka hi uh, khua ciah in sum tawh maw, ciah sum tawh, ciah sum amah zong Mandalay ah pawlpi kem hi ta in ah ko teng cian ka hi leh lawmte khat in ah an ne ang sam in ah an va ne ka hi ve ua. An nek ding tak cianga bang hong ci hiam cih leh thunget khat bek nei lo ding maw hong ci tak cianga ai mah ve ci thu ngen in kei ka din leh inntekten ka thunget ding pen um pha lo maw ka hi ve. Nui kei uh. Bang hang hiam cih leh ukimte tawh kithuah in hatah bekbek bawl ka hi ciang lawmte a thungen thei nawn lo ding hong sa ta. Sia Hau in zong khat vei a zum khan ah hong sam in ah Pasian nasemte cih pen hatah bekbek bawl lo ding. Na kam uh siangthosak ding ci maw. Ukim pen a dana pau in ah kei pen eua aw zang ka hi ve. Tua dan hong hih thei ka hi ve. Tua pen kikhop tua tak ciang khangnote tua ngai ding bekbek a tukhum tukhol ko tua cih dan hi in ah. I lungsim ah kilamen kha lo mate Pasian sungah hi dana lut kha ding cih kilamen kha lo. Ahi zong Pasian in a sep nop tak ciang na sem hi lel vaw. Amen. Tua in hi dan khawng a long piang i ka muh tak ciangin ah Pasian pen nungta takpi a. Amen. Na a semsem takpi hi cih pen a gengen nuam ing. Amen. Yangon ah pawlpi mite khat in ah a tate thu hi lai ve. Mandalay ah ka om dan khawng mumu dan ahi ve. Ko bel a sia lua ci bel hi lo in hatah bekbek gen hi mai ko a pen. Tua in la sa sa ya. Ukimte pen amau music siam hi mawk ei cia a lawm teng tawh ya hangte bawl sat thei khempeuh sat tum thei khempeuh tum in ah ko ging ziahziah in ah leiphiu la khawng ci khawng sa sa em maw. Tua dan a om om ka hih ciang a tua takah hong mumu khat gospel hong paipai khat pen Yangon ah om ahi ve. Tuna zong kei zong Yangon ah om ka hih ciang a khatvei Sia Kip aw hong ci in ah hong pai in ah ka tapa thu ka hilhna hong ngai dih o ci. Bangci hilh na hia ka cih leh ka tapa kiangah ci, en dih in khenkipte khawng hih ciang tung ta. Nang zong Pasian na sem lai, Siangtho sang kan le Pasian na sem lai cin hih dan a khangto dih hi ve tawh ci. Thuhilhna kong nei ci maw. Khauh pai hiau lo. Hong phatna yang gensia ni a cih ding bek. Tua hi in ah Pasian in sem thei hi. Halleluiah. Lungkia lo ding hi hang. Halleluiah. Na tate a ding zong lungkia ken. Amen. Na innkuanpihte a ding zong lungkia ken. Halleluiah. Tua ciang Malaysia, Thai ah, India a om laite zong lungkia ken. Halleluiah. Kawlgam a ding zong lungkia ken. Topa'n sem thei hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ding hang. Halleluiah. Pasian a ding a haksa om lo hi. Halleluiah. Mihing mitmuhna pan hi thei lo tawh kibang, piang thei nawn mahmah kenteh i cih khitte nangawn ah Pasian in a vangliatna kilangsakin na khempeuh a lumlet thei Topa a bia hi ve. Halleluiah. A nei hi ve. Halleluiah. Tua hi men Paul in bang ci hiam cih leh, tua pen a thugenna hi lo kai maw. Intro hi phot. Korin masa a lian 1 a neu 18 ah bang ci, leitung mite i muhdan ahih leh ci, singlamteh thu pen haihuai hi a ci ahi ve. Jesu thu pen haihuai, Christmas khong pen a haihuaipi hi ci. Ahi hangin ah tawntung nuntakna a ngahte a ding hileh Pasian vangliatna hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ding. Amen. A thei lote in hai hong sa uh, ei pen na hai lo. Halleluiah. Dena i laibu zuak dan a mate, i laibu cawnia dan a, tua dan ka thei ngei khat om ahi ve. Pu Chong Khup a ci khat zong mate, Mizo gamah minthang mahmah. Mihring na hianin kan ngaihtuah suak zo lo a ci, a ci a phuakpa hi. Khuang tumtum in ah Elisha dan ah, Elijah dan ah, Elisha le Elijah guna kan ziau dan ah, khuang tumtum in ah guna dim piaupiau ciau khauh pai mahmah, suang khong a tai ziahziah ci. A gal a tung ziau ci mawk hi ve. Amen. Mihing ngaihsutna pan ngaihsun leng hi thei mah ding maw? A hiang Pasian a ding piang hi mawk hi ve. Halleluiah. Mi na ngaihsutsut laitak na piang ta. Amen. Peter zu tui tungah pai in ah a lawmte lamdang sa ngaihsunsun kei. Amah pen Jesu tawh na kimu ta, a lawmte pen gunkuang tung om lai. A ngaihsunte pen gunkuang tung om lai in ah, a ngaihsun se lo a um ziaute pen tui tung na pai ta hi ve. Amen. Halleluiah. Nang a ding zong na tui pen bang hiam khat hi ding ahi ve. Amen. Ngaihsunsun ding hi loin um ding Topan deih ahi ve. Amen. Halleluiah. Man hi ci teng khut beng ziahziah Topa pahtawi ding hi hang. Amen. Pasian a ding hi leh haksa lo hi. Amen. A hiang ei hun hi loin amah hun tawh aman na a sem ahi ve. Amen. En pen i schedule dan a Topa paipih nuam zaw in ah, Topa ka schedule uh hi teng hi ei ci in ah lak ziau thei ve. A hiang Topan amah schedule tawh hong paipih ahi ve. Amen. Ama hun, ama i timing tawh hong paipih den Topa Pasian. Amen. Tua hin tua telsiam peuh leng leitung pen nuam mahmah lel. Amen. Vantung malep, heaven on earth a ci tua hi ve. Halleluiah. Tua hin vantung i nopna pen leitung i zat theihna pen bang hiam? Pasian cih dan a i cih theih, Pasian hun dan a hun i zat theih hun pen vantung malep hi ziau ahi ve. Amen. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Christmas hun ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho a taka a kisuang mah sim ni. 8na panin ah, Lungdamna Luka a lian 2 a neu 8 panin ah hong sim nuam ing. Ka nungah hehpihna tawh hong zui vo. Tua gamah tuucingte in gamlakah giakin amau tuuhonte zanin a cing uh hi. Topa vantungmi khat in amaute kiangah dinga, a kimkotah Pasian vangtanga, amaute in a kihta mahmah uh hi. A kihta mahmah uh hi. Ahi hangin, thupi ahi ve. Amen. A kihtak mahmah laitakin, ahi hangin vantungmi in, lau kei in, lau kei in, lau kei un, na kici vo, lau kei un na kici vo. Bang hang hiam na cih uh leh, mi khempeuh ading nakpi takin, nakpi nuamna thu, nakpi nuamna thu note kong zasak ding hi. Lau kei in ci hi. Halleluiah. Lai Siangtho ah lau kei in cih khawng, do not dismay, do not worry cih khawng mate tampi tak om. 365 bang om hi ci. A hiangah kammal kibang liulian hi leh tampi tak om za lai. Tua hin lau kei un, bang hang hiam cih leh thakhat thu a vanpi hong tang pempam. Lau lua. A bangci mawk ei tam a cih laitak uh ah, lau kei un, no ading bek ci lo, leitung mi khempeuh, mi khempeuh lungdam nakpi in ah lungdam nading note thu good news kong puak hi ci hi ve. Halleluiah. Tuni in David khua ah Topa Khazih ahi hong gumpa in note adingin a suak zo hi. Halleluiah. Hong suak ding hi hi lo in ah, suak zo den ah i lasak ziahziah mate. Jesu hong suak zo, Messiah hong pai zo. Halleluiah. I phat ziahziah om mah bang hi tak a bangci vantungmi in ah note ading Khazih, sathau nilhna tawh kidim Khazih, gumpa hong suak khin zo hi ci. Note in bang limin thei ding na hi uh hiam? Pasian pen pil ka sak. Hehpihna tawh ka nung zui lai vo. Note in bang limin thei ding ka hi uh hiam na cih uh leh, naungek puanin kituna, bawng an nekna kuang sungah a kisial a om na mu ding uh hi, a ci hi. Amen. Pasian pen a pil ngiat Pasian. Halleluiah. Ei khempeuh pen i standard, i level tawh kituak a hong hopih thei Pasian ahi ve. Amen. Upate zong upa dan a hopih thei, naupang zong naupang dan a hopih thei Pasian ahi ve. Amen. Nawi a ngawl pan Pasian in hopih mawk hi ve Lai Siangtho sungah. Samuel masa na sim leu cin, Samuel tangthu ah, Samuel pen lum, naupang ci pen ihmut a duh mahmah uh ahi ve. I photphot hanga tho napi in a mit a hak lo ahi ve maw naute. Hak diau ci mai hong phiatsak kei kul ahi ve. Ei ang tua pen Pasian hopih thei mawk, Samuel, Samuel aw a cih tak ciangah hong tho. A pu Eli kiangah va pai inah siampi kiangah kong va kiu. Bang hi mawk hiam nong sap a cih leh, ken hong sam keng na lum kik in. Khatvei sam leuleu. A tawptawp tak ciangah Eli in theisiam ahi ciang Pasian hong hopih loh sawt ahi te, hih naupang hopih hi ngelngel teh. Tun hong hopih kik leh kei hiam ing Topa na ci lecin Israel Pasian hong hopih ding hi ci mawk hi. Amen. Naupang zong simmawh bawl lo ding hi hang. Halleluiah. Na kikhopna kihelsak in. Amen. A zak ding thupi ahi ve. Amen. Tua in ni khat ni ciang amah na hopih dinga. Amen. Amah lamma na lak ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Tuni ka ihmut suak lo, ka nasep gim lua ing, kikhawm nuam keng ci sia ken. Na lusuk le zong malkhat malkhat na zak zong thupi veve hi. Amen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal in malkhat in vang nei ahi ve. Amen. Halleluiah. Kisuang se lo ding Pasian inn sungah. Amen. Suakta mahmah ding. Halleluiah. Nak bel sia sam lo ding e maw. Na giate nawngkaisak ding nei ciangah. Amen. Malkhat malkhat i zak pen vang nei ve. Tunia nai khat nai nih sung ka gen zongah nang a ding pen malkhat thupha hi ziau ding ve. Amen. Mal tampi tak zong hi se lo. Pasian hong hopih tak ciangin mal tampi tak zong hi lo. Tua malkhat panah aman hih sungah theihtheihna hong guan a Kha Siangtho hong lak behbeh inah ei a ding hong kicing toto ahi ve. Amen. Tua hi pen Pasian in mi hopih dan a siam. Naupang khat Samuel zong amah standard tawh kituak ding a hopih thei. A tel thei ding a hopih thei a, tuucingte hi leh amau pilna nei lote ahih maninah Pasian in a theihtheih nadinga vantung tangsak pempam nuai bang ei a le lamdangsak. Ahi hang mipilte a hopih ciang tangsak pempam se lo ahi ve. Bang tawh lak? Aksi tawh lak ahi ve. Amen. Zomite bang tawh hong lak? Kha tawh hong lak. Khapi aw hong kia, hong kia cin. Ei pen kahtoh sawm lo a kiat lamah kai kai. Mi leitung mipilten pen a kahtoh ding lam ngai sunsun, ei Zomiten kai suksuk bilbel hi ve. Khapi aw hong kia, hong kia cin. Ngaihsut dan a tuamtuam ahi ve. Amen. Mipilten pen koici leng kah thei ding cih khawng mawte, koici leng inn lam thei ding cih khawng ngaihsun uh. Tua hin Pasian in ei level tawh kituak hong hopih thei Pasian hi e. Amen. A hoih ngiat. Ei pawlkhat bang, kei bang nong bat uh, naupang hopih a siam lo phadiak hi om ahi ve. Mikangte hong naupang hopih a siam dan amau sang mahmah pi gukguk bang phai ven maw. Naupang neu keukeu khat pen amau tawh kibanga kun sukin a hopih mawk ahi ve. En bang hopih leng hi ci kei, a naupang ciat kei cianga sawt hong hopih nuam lo. A ngawng uh kham e, hih tawh kiho bel lem kei ci. Amau bel boksuk liangin hopih kei. Hua, bokpih kei e. Ei bel hi cinah hua banga remote control dan a control nuam mawk hi ve. Tua ciang lem lo. I Pasian pen, amen, a niam pen zong a niam pen a hopih thei a. Halleluiah. A laihawlte zong a laihawl tawh hopih thei a. Amen. A sang mahmah mipilte zong pilna tawh hopih thei Pasian ahi ve. Halleluiah. A nunniam mahmah tuucingte nangawn zong a tel theih dinga vantangsak, awgingsak, note a ding lungdamna lau kei un, pai un. Naungek khat bawngkuang sung kitunin na mu ding uh hi, tua pen Gumpa hi, Khrist hi, Jesu hi, Gumpa hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei tel zawh ding hong hopih thei lua i Pasian hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pawlkhat in Lai Siangtho hong sim tak ciang haksa sa, hih bel haksa lua ci lo ding hi teh. Amen. Na tel lo hang sim teitei ding. Amen. Na ihmut a suak hang sim teitei ding. Amen. Hak zezen ding. Mr Bean bang mete a ihmut suak ciang a hiah haholhna tawh hi teng a dong hi ven maw. Haholhna tawh hi teng a kam ahi ve. Tua na na sim lel ding e. Na tel lo hang na sim na cin tua na sim khat in ni khat ni ciang Kha Siangtho kisam a sak leh tua tawh hong hopih ding ahi ve. Na zak Pasian kammal tawh a hun a sak ciang aman hong hopih ding ahi ve. Aman a hun nei. Halleluiah. Amen. Tua hi manin i Lai Siangtho zong i sim tak ciangin Pasian in hun a sak tak ciangin a it a tapa, a it mahmah vantung mi tampi tak lak pan khat hong paisak leh zong a kicing mahmah ding kim lai. A neihsun a tapa Jesu Khazih, nang hong it, kei hong it ahih man leitung hong paisak tua pen Christmas kici ahi ve. Halleluiah. Mani ci tang khut beng ziazia Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tua khit ciangin vantung mi tawh vantung galkap tampite in ah thakhatin ci hong kikhawm uh a, vantung mi khat in tangko masa. Tua khit ciang vantung galkapte, vantung mi khempeuh hong pai-in thakhat in ah van a sangbelna den ah i cih ziazia pen ci khawm ngeingei, van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite khempeuh tungah thupi lua hi kammal, leitungah a deih mi khempeuh tungah bangci hi, nopna om ta hen. A deih kei uh leh ngah lo cihna hi ve. En deih ciangah en ngah. Halleluiah. I hamphat dan pen en tua nopna, daihna, peace ahi Jesu en deih ciang en ngah hi ve. Pawlkhatte i va gen gen hang, balte tungah tuisun mah bangin nal zalzal et leng khe kei. Tua hin a tutu bek hong cihsak mawkmawk hun a, matu lo la piora hi mawk ahi ve. Matu lo la piora ci hi potpot ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi in ah, a deih mi khempeuh tungah nopna om ta hen. Christmas in bang hong lak hiam cih leh, Pasian hong itna hong lak hi. Pasian hong deihsakna hong lak hi. Halleluiah. Pasian geelna hong lak hi. Halleluiah. Pasian i deihna hong lak hi. Nambat khat Pasian deihna en phot dih ni. Timote masa a lian 1 a neu 4, a lian 2 a neu 4 hi zaw hi. Tua Pasian in mi khempeuh in gup ngahin, ka nuang zui vo leh, tua Pasian in mi khempeuh in gupna ngahin, thuman thutak a theih nadingin a deih hi. I biak Pasian in gup ngah i kitel sitset ding deih. Amen. Hell tung lo ding. Vangam a nuam mahmah tung ding. Nambat khat ahi ve. Nambat nihna, thuman thutak cih pen bang hiam cih leh, leitungah na nuntak lai-a na zat ding ahi ve, thuman thutak pen. Halleluiah. Thuman taktak hi leh, gute a guk manin ah kihek ding, kiman ding a, thonginn sung kikhum ding ahi ve. Ahi hang Pasian ahi leh, man mah, nang khial mah ahi zongin, ka sisan in na mawhna khempeuh sil khin ta hi. Halleluiah. Na mawhna bek tham lo, luahsuk a hoih lo khempeuh zong kisil khin ta a, kei hangin note pen mi hamphate, mi nuamsate, leitungah daihna tawh kidim a nuamsate na hi uh hi cih pen thuman thutak ahi ve. Halleluiah. Tua in Pasian deihna pen vantung tung ding bek hi lo, leitung nangawn ah hamphatna khempeuh a ngah ding deihsak Topa i khut beng ziazia in Topa pahtawi ding. Halleluiah. Galati a lian 4 a neu 4, 5 a sim lehang, a hun a cin ciangin eite adingin tapa za i ngah nadingin. Amen. Pasian tate i hih theih nadingin Pasian ciaptehna hun a cin ciangin Jesu leitung hong kumsuk a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian hun nei. Amen. Ama hun ciang aman na a sem hi. Amen. Tua ahih manin Jesu hong suak. Tua khit ciang leitungah kum 30 le a lang bang, mate, kum lang bang leitungah Pasian lungdamna thu gen ziahziah. Tua tak ciang bang ci, Lai Siangtho om mah banga sihna leitung mite khempeuh adinga thuak. Lai Siangtho om mah banga kivui, hankuang sungah kisial. Lai Siangtho om mah banga thokik. Ni khat ni tak ciangin ah amah thu um mi khempeuh, amah i monu khempeuh a la dinga hong pai kik rapture om ding. Halleluiah. Tua rapture khit ciang bang hong hi lai ding? Second coming, nih vei hong paina om lai ding cih pen Lai Siangtho a ciapteh sitset ahi ve. Tua banga paipai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Thu um lote khat, amah ulian sim khat hi in ah, tun bel khawl ta hi in. Manglai ka thei nuam ci ahih ciangin kei la Manglai la siam lo lo in ah, lawmte nih khat paisak masa. Tua pen amau tha na ngah pha lo, siam bel siam mahmah. Tua ciang khat paisak leuleu, lemsa pha lo in, a zi in ah, a pasal pen Manglai lunggulh ahi hang a, Manglai bek a deih hi lo. Pasian thu tawh gawm nuam ahih ciang a, tua pen ken yeih mi pian ciang kei zong ka pai ciang, kei bel Manglai siam lo lo hi veng aw. Ahi hangin nen bel an nek theihna khop bel, an ngawl lo, an ngawl khop a cih dan a, tawmtawm bel thei ing ka ci, kingah lel inteh ci. Tua leh ken bel Manglai ka hilh ciang maw, kei Manglai hilh thei dan pen bang ci, Lai Siangtho tawh bek hilh thei ci kai. Kingai, kingai ci, NIV hi leh tawmkhat lem zaw deuh inteh ci in ah hilh kai ve. Kei zong Piancil pana pan pah. Tua tak ciangah kal khat Piancil pana, tua tak ciangin ah a fulfillment mate, New Testament ah gen zel hi in ah, gen kai ve. Leitung pen bang tawh pai hiam cih leh Lai Siangtho tawh pai hi ci gen kai ve. Halleluiah. Tawmtawm a thu nei maw? Tua hi in Jesu hong pai ding zong Lai Siangtho in genkhol a cing hi. Genesis a lian 3 a neu 15 genkhol in ah, tua takah hih Mate sungah hong cing hi. Mate a lian 1 ang sung hong cing hi. Tua na gen, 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 compare in gen, gen. Tua tak ciangah Israel te hong buai vat ahi ve maw? Hong buai vat tak ciang, hong kido ngeingai tak ciangah, tun hih Lai Siangtho zong Hosea in en lecin, en o, hih takah, hih takah, hih Gaza te khawng zong hih dan a thuak ding ci Lai Siangtho kigelh sitset hi mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu na up kei le pen ni khat ni tak ciang hell tung ding. Jesu na up le pen vangam tung ding. Na um nuam hiam ka ci leh, aman bel um keng bel hong ci lo. Tua leh na sang nuam hiam ka ci leh, aw sang nuam ing ei ci. Ahi hang bel Khristian ci bel amah bel ulian lo in, ei hong pai leng bang thu ngen lanlan den ahi ve. Thu ngetpih na Lai Siangtho pen kei sang na sim zaw. A theih loh khempeuh hong dong den. Aman Manglai peuh kan a at hi na. Tua hi in hih i Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, leitung a makai, mi khempeuh a makai Pasian kammal hi. Halleluiah. Amen. Tua hi pen Pasian geelna in bang hiam cih leh, mi khempeuh gupkhiatna ngah ding, thuman thutak thei ding cih pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Bang hang hiam na cih uh leh, amah a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi in Jesu leitung hong paina pen leitung mite in leitung lungdam bangci Topa hong pai. Halleluiah. Lungdamna thu a ngah nading, nang lungdamna thu na ngah nading, ken lungdamna thu ka ngah nading, nuntakna na ngah nading, hamphatna na ngah nading, Jesu in leitung hong teel ahi ve. Amen. Dena worship i neih laitaka ka lungsimah hong dawk mahmah khat om ahi ve. Tua in bang hiam cih leh, tu laitak hih taka om teng ci pak ni. Kawlgam ciah ding ci pak ni. A thu a kong gen nai maw, ciah nai lo ding. Hong tonpih kei ning ei. Kei bel va ciah ning in. Hong tonpih lo ding maw, na lau kei vo. Kawlgam ciah ding maw, Zogam ah internet zong om lo na. Tui zong a pai hun, a pai pahpah lo na khat ah ciah ding in va om ding ci leng pen ngaihsut haksa sa mahmah ding na hi ve vua. Tua in i sangmangte hong pai lai bang vel nasia lua. I gam a, i tualniam dan mate. Lawmte na hong pai peuhpeuh in ah, a ciu la kang lai ciang muh nop sa in en. Khoih nuam lai mate. A khoih nuam lai uh tak ciang a, hih mihing mah maw ci. A khoih uh ciang khut khong na namsia ciang lawmte na saptiang hotel a i zat a neuneute hi cia ciate. A i ci piak ciang lawmte na a nek theihsa, a nek uh le phuan zuahzuah ci. Lim kei tak hi, ci bang maw. Nak lim lo mah dih ve maw. Tua dan a tualniam amah hong pai ve. Ei hang dena worship i neih laitak i Topa pen leitung a niam connection khempeuh om lohna, a niam mahmah munah nang le kei gumkhia dingah hong pai hi mawk. Amen. Amen. Pasian pen a vanglian mahmah hi mawk a, hih hen cil ahi thei ziau. Leitung mi khempeuh ka gumkhia ni ci amah thu ahi ve. Ahi hangah ana sin dan a Pasian na sem ngei lo a. Amen. Bang bulphuh hiam cil itna bulphuh in. Halleluiah. Itna tawh a sem Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua a itna leitung mite khempeuh in thei henla, amau hong teel uh henla, teel theihna tawh Pasian na a sem ahi ve. Halleluiah. Upna tawh hong sem uh henla, upna tawh hong kalsuan leh tuate khempeuh gupngah ka pia ding hi ci a, Pasian a tapa hong sawl na hi zo ahi ve. Amen. Tua in bangzah tak Pasian hong it hiam cih leh, siapipa Billy Graham a gen, leitungah mi tampi tak om se lo ding, kei bek om ding. A hiang mawh nei mi hi leng Pasian in Jesu kei a ding hong paisak veve ding hi ci mawk ahi ve. Tua zahta aman Pasian itna na tel ahi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Topan nang hong it hi ci dih ni. Topan kei hong it hi ci dih ni. Kei hong tuam it hi ci dih ni. Hong ngai tuam bawl hi. Hih Johan lai-at panah nungzui Johan in bang ci hiam cih leh, nungzui khempeuh in ah Paul uh bangin a ki-at tak ciang amah le amah ki-at ahi ve. Kei Pasian nasem, a nunung ciangin ah sawltak ahi khawng hi ci ahi ve maw. A hiang Johan in tua ci at lo. Amah lai-atna bang ci hiam cih leh, Jesu in a it nungzuipa ci a ki-at ahi ve. Amen. Amah le amah kimuh dan pen Pasian in kei hong it giat hi ci a kimu ahi ve. Amen. Tua ahih manin Jesu tawh kikholhnate ah amah koi a tu pen hiam cih leh, Jesu nai a tu mawk ahi ve. Ka khawl namta leh Topan hong it hi, hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih cianga nitak an a nek uh tak cianga, a sawt lo a Judas Iskariot hek ding ahih tak cianga, a zuak ding tak cianga, hih tawh, kei tawh tuni-in ah hai sungah a la, hih kei tawh a nekhawm khat in hong hek ding hi teh cih ciang Peter zu bangin hi cih kei. Cih kei. Johan, Johan dong sin. Tua pen kei cihna maw, nang cihna maw? Aman dong leh zong a kinai mahmah, sabuai khat a tu hi napi in kua dongsak? Johan dongsak mawk ahi ve. Bang hang cih leh Johan pen confident nei ngiat, Topan kei hong it hi ci pen thei ngiat ahih manin ah, a lawmte nangawn in zong recognize mawk ahi ve. Nang pen Topan hong it deuh tek leh kilawm vaw ci mawk uh. Tua bang tek ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka thunget ciang Topan hong dawng deuh hi a ci den ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jesu hong kumsukna pen kei hang bekbek hi, Christmas pen kei hang a ding, kei a ding hi a ci ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi leh lawp loh cih bang om lo. Amen. Dena nupite thu hong zaksak kei bang khualam phawk tautau kei ve. Lawmte khat in pa voksa duh a cih leh, a cih tak ciang a pa in ah tangzam pak ciang ci se ve. Tua leh tangzam cik ciang pak, December ciang pak. December bang hun ah Christmas ciang vok kigo ahih ciangah voksa ne ding hi pan mawk ahi ve. Tua hi neu lai khawng pen Christmas khawng ciang puanthak khawng kilei zo. Ko neu lai bang pen bang deih ko hiam cih leh thau. Tua gep, bang e a, lo san mate a kilawn theite. Tuate khawng nei. Tua ciang puanthak khawng kinei ciang Christmas khawng a kum khat a khat vei puan kilei pan dan ahi ve. Ka ngaihsutsut tak ciang a. Tuhun tak ciang bang hiam, nupite nungakte pawlkhat bang nong kikhop uh tak ciang a, na zakaina uh pen bang hiam cih leh, na puan khelkhel ni lohna uh a zakaina hi ve vua. A tho zo lo hi peuhmah lo, a puan khelna hang a zakai hi zaw hi ve. Khel in kian in hoih kia kong mawtaw gei bang tung dektak kikhel kik. Hi hoih zaw in teh ci. Tua kizakai hi ta hi ve tu kikhop pen maw. I bo ah pen Pasian hong lamsang lo mahmah ta. Amen. Amen. Tua in tualniam mahmahte gupkhiatna bek ngah hi lo, leitungah i nopsak nadingah Pasian in thupha hong pia hi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin nang le kei hong it man a Jesu hong pai hi mawk ahi ve. Tua in tua a tel ngiat dingin ah Topa Pasian mimal kim thupha hong pia ta hen. Kei pen Pasian hong ngai tuam bawl ngiat hi. Thu ka nget ciang zong ngah ngiat ing a ci ngiat ding. Tuate tungah Pasian na sem deuh ahi ve. Amen. Confident a nei ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Thu ka nget hang a ngap kei ning e ci dante pawl hi lo ding. Amen. Nidang a lawmte khat in ah Kawlgam ah phone haksa mahmah e. Tua i handphone te om nai lo. Cu phone bek om. Cu phone nong haksa lua ahih ciang a innkuan khat in thu ngen. Thu ngen ding, thu ngen ni, phone i neih nading a cih tak ciang a, a pa pen un bang ci hiam cih leh, ai ve tu bang ngen kholkhol leng hoih mah inteh ci bang. Up tuak hiau lo. Tu bang na ngen kholkhol leng nidang ciang ngah ding ci nai ve. Ngen kholkhol leng hoih mah inteh ci. Ngen khol cih tak ciang a, tua upna hi lai lo. Upna cih pen faith is now ci pen maw, upna cih pen tua hi pah hi ve. Amen. Ngen kholkhol cih bang om lo ahi ve. Halleluiah. Um ngiat ding. Topan ka thugen a hong ngai ding hi. Amen. Ka kikona a hong ngai ding hi. A hong ngaih le ngaih lo zong hi lo a, hih sung pan a amah na muanna in Pasian lungsim lawng ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Christmas pen bang Pasian in nang a dingah a geelna pen gupkhiatna ngah ding, hamphatna khempeuh na ngah nading hi. Halleluiah. Amen. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in amah i it thei hi ci ahi ve. Johan in. Amen. Hong it masa pen Pasian ahi ve. En Pasian it zo ngei lo. Tulaitakin zong Pasian it i kisak mahmah hang i it zawh loh hun tam mahmah hi. Kei bang ka kisuan hun tam ahi ve. It zawh nading lamah ka ngaihsut ciang ka kisuan hun tam. Ahi hang kei it zawhna tung pana aman hong it hi lo in, aman hong it lua ahih manin tua itna in hong luah tak cianga a ki-it zo kik na hi mawk ahi ve. Amen. Leitung mite bel maw i ki-it dan pen aman hong it leh en zong it ahi ve. Ahi na leh amah ei tungah hoih ahih ciangah ei zong amah tungah hoih. Ahi hang Jesu pen tua hi lo, mi khempeuh tungah a itna a lak, mi khempeuh tungah a hoihna a lak. Halleluiah. Halleluiah. A langbawlte nangawn singlamteh tung om laitaka langbawl nang mite ciang gumkhia, nang le nang nong kigumkhia zo lo, Pasian kici hi lo na maw, cici laitak. Topa, amaute in bang hih uh hiam thei lo ahih man amaute mawhna na maisak in ci lai mawk ahi ve. Amen. Amen. Kei bang hi ngelngel leng ni khat ni ciang no zong thuak ngelngel nu ci ci pong ding. No hun hong tung na ve ci pong ding. Na vawh banga na at ding hi khong ci phei mengmeng ding e. Jesu a pen na vawh banga na at ding hi lo ahi ve. Amau bang hih hiam cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. En bang hih, en zong khat veivei hih ding kilawm maw kilawm lo i theih loh hang i hih khak pawlkhat om ahi ve. Ahi hang Topa in ah mawhmaina na ngen khin ahi ve. Halleluiah. Bangzahta nang hong it. Halleluiah. Bangzahta hong deihsak ahi hiam? Tua ahih man Pasian in nang hong it masa, kei hong it masa ahih manin ama tapa khat bek neihsun hong pia hi. Halleluiah. Vantungmi tam, citaka tam om ahi ve. Vantungmi tangthu ka sin uh tak cianga vantungmi khat bang mete, vantungmi dana Pasian hong bawl bang hileh i hoih loh dan ding maw? Pawlkhat ten kha nei liamluam ding hi maw? Nawngkai mahmah, puansilhna hong nawngkai mahmah dei ve. Kha nih nei om, kha thum nei om, song thum a nei om, ci ciang guk suak ve. Song nih a nei om, song khat a nei om. Pawlkhat vantungmi leuleu ciang a pum a tanga mit dim ci mawk. Koici puansilh mawk ding. Tua pen ahi hanga hih Johan-te, Isaiah-te khawngin a muh dan uh a gen uh in, hih zong hi thei. Amah Pasian vanglian lua, Pasian kima om vantung mite ahi cianga a tel lo lo zong hi thei. A tel dandan a gen uh in, Pasian in a vantung mi khat sawl ziau in nang le kei hong gumkhia ding hi leh zong a ngah thei ding hi napi in, tua dana a sem ziau lo. Itna ngiat tawh leitungah mi bangin hong piang a. Amen. Amen. Philippi lian 2 sungah mi hihna la-in Pasian hihna khempeuh koihin kei Pasian hi ngei ci lo hi ci ahi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh a mai-ah a muhkholh thupha ci. Tua pen bang hiam cih leh hih tengah tu zihziah teng hi ve. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi dih hang. Amen. Hih tengin ni khat ni ciangin gup ngah dingin vantung hong tun nading, leitung om sung zong a hamphat nading a muh tak ciangin Jesu in tua pen kitan lua hi ci-in ah mihing hihna la hi ci mawk ahi ve. Amen. Tua zahta in Pasian nang hong it hi. Halleluiah. Pasian in a Tapa a um mi khempeuh in kisia lo a, nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin, amen, a Tapa khat bek neihsun a piak dongin leitung mi khenkip it a, nang zong hong it a. Halleluiah. Mimal kim hong it Topa Pasian hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Rom a lian 5 a neu 8, ka nungah hehpihna tawh zui ve. Eite in mawhnei i hih laitakin Khazih in eite tang ding si ahih ciangin Pasian in eite hong itna hong kilangsak hi. Halleluiah. Kawlte in ah i hawh tak ciang Kawlgamah bangci zen uh hiam cih leh, luta laba piatana khawmala neh ci mawk hi ve. Piatana cih pen koi ah om hiam cih leh mihing omna om hi zen ahi ve. Mihing om lohna om lo hi ziau. Han khawng piatana om cih bang om lo. Kuamah kilailai cih bang om lo. En ve vua, lamdang ka sak. Dawi nung amau le amau zong kilai se lo. A kilai pen mihing hi mawk ahi ve. Mihing omna piatana om hi mawk ahi ve. Tua hi cianga Jesu in thei lua hi cianga, tua piatana a sin dan amah siam lua hi cianga, na hih bangbangin hong pai in ci ahi ve. Tua hi ciang hih Lai Siangtho bang ci, eite in mawhnei i hih laitakin ci ahi ve. I mawhna pan i kisik ciangin ci lo in ah, mawhnei i hih laitakin Pasian in a Tapa neihsun hong piak dong hong itna hong kilangsak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i hoih tak ciang i hoih dan a kithuk hi ve. A tamzaw ah hoih lo i sak mahmahte bel hih theih leh kimu kei leng nuam kisa zaw hi ve. Ahi na le kimu kei phial leng nuam kisa hi ve. Hong kikhawm kei leh zong poi i sak lo pawl khong om mawkmawk thei ve. Hong kikhawm ding in ah zong tu zo mel lo na ciakciak ci khawng pen, ya pang kikhawm kei leh hoih zaw tam maw ci khawng mate. Piangthak leh i cih lam bang sang hong kikhawm kei leh hoih zaw tam maw ci khawng om thei mawkmawk ahi ve. Siate khat in tuate mai lo maw na nasep ding uh a cih dan a. Khatvei tentan kibawlna khatah, crusade kibawlna khatah mi khat in ciakciak in a siapa seng khawkhaw cia mai pau a biakinn nung pana na seng khawkhaw cianga pawlpi upa nih khawng pai in deihtaka vat gawp in a vat tukin hawk gawm sungah khesuk uh ci. Tun thu kingai thei pan ei ci. A taktakah tua hawk gawm a kia pen ei teng hi ve. Amen. Tua hawk gawm a kia pen hong tawm in ah mihoih hong suaksak Jesu hi zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua manin Pasian itna pen tua hi vaw. Mawhnei i hih laitakin i mawhna mah tawh luta lakhia hi lo. Piahtana tawh vangik puagim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai un. Bangci hi? Tawldamna kong pia ding hi. Amen. Amen. I nasep vangik zong hi kha thei ding, i lungkhamna vangik zong hi kha thei ding, i mawhna vangik zong hi kha thei ding. Khial i kisak ei le ei nangawn mawh i kimaisak zawh loh khawng zong hi kha thei ding hi. Amen. Amen. Na hih bangbangin Pasian in nang hong letkhan hi. Tua dinga Jesu leitung hong kumsuk a, tua leitung hong kumsukna pen en Christmas in pawi bawl ziazia hi hang. Halleluiah. Amen. Mihing dingin ka ngaihsut tak ciangin ah lawphuai lo khol lo hi. Ahi zongin ah Topa Pasian in nang muh tak ciang lawp mahmah hi ci. Philippi a lian 2 ah nang at mawk ahi ve. Halleluiah. Topa nang hangin lawp mahmah hi. Halleluiah. Nang hangin kipak mahmah hi. Halleluiah. Mi khat in Jesu lungdamna za-in umin a letkhan tak ciangin vantung mite uh a tak vantungah Topa phat ziazia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdamin kipak uh hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih manin nang hangin vantung mite zong kipak hi. Amen. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khatna, khat, a thumna gen nuam lai ing. Bang hiam cih leh, Mate lian 1 a neu 21, 23 te ah en. Amah in tapa a nei ding a, tua tapa in ama mipawlte mawhnate sung pan a gumkhia ding ahih ciangin a min Jesu na phuak ding hi, ci-in a hilh hi. 23na. En un, nungak khat gai ding a, tapa a nei ding hi. Tua a tapa a min Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in bang hi guai? Eite tawh Pasian hong omkhawm hi, cih nopna ahi hi. Amen. Eite tawh bang hi? Pasian hong omkhawm, Emmanuel. Ci dih ni, kei tawh Topa hong om nuam hi, ci dih ni. Topan kei tawh om nuamsa hi, na ci dih vo. Amen. Halleluiah. Amen. Khat veivei mi pawlkhat bel i gei hong om tak ciang i pau ding nungan a bei pawlkhat om ahi ve. Pawlkhat hong om leh la kisuakta mahmah mate. Pawlkhat hong om leh la a nop hiau lo khat om. Neu lai bel ko bang hiam cih leh, lengla ka nei uh leh suakta ka hi ve, bang cih kivak khia thei. Lenglate tawh nute a kiho laitak a lit khia lian cih dan. Pawlkhat ei inn ah hong om leh ei kisuakta hi ve. Pawlkhat bel hong om leh kisuakta kitang thei nawn lo, an nangawn kine ngam lo ci pawlkhat om ahi ve. Ahi hang hi takah bang hiam cih leh, suahtakna hong pia ding pa pen nang tawh om nuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nang tawh om ding a teel Pasian hi vawk, khut beng in pahtawi dih ni. Halleluiah. Nang tawh om nuam a sa, vantung tokhom nangawn nusia in, nang tawh om khop ding a leitung hong teel Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. Christmas khiatna taktakin. Amen. Eite tawh om khawm nuam. Israel-te kiangah, Israel-te tawh om khawm nuam ahih man, va hopih zel ta leh, Israel-te in a tawp ciangah bang ci hiam cih leh, Mosi, nang tawh kiho inla, nang pen ko kikalah palai hong sem ziau in, ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangah bang hong piang hiam cih leh, thukham khawng hong lengsuk ahi ve. A taktakah Pasian thukham khawng a piak sawm lo. Direct a hopih nuam ahi ve. Pasian in nang direct a hong hopih nuam ahi ve. Halleluiah. Ahi hang Israel-te na nilh khian, nang tawh kiho inla, ko hong gen ziauziau in, ko zui nung ci pong mawk ahi ve. A taktak Pasian hong hopih nuam ahi ve. Pasian in nang direct hong hopih nuam, kei direct hong hopih nuam hi. Amen. Amen. Tua hin Peter masa a lian 2 a neu 9 ah bang ci? Eite pen siampi liante hi hang ci ahi ve. Halleluiah. Mi siangthote hi hang ci. Halleluiah. Teeltuamte hi hang ci. Halleluiah. Pasian siampite ciang thu a ngen thei ziau. Mi zong thupha pia thei ziau. Halleluiah. Mite a ding, gam a ding, a ding thei dinga Pasian teeltuam, Pasian i thupha a ngahte hi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh amah eite tawh hong omkhawm ta ahih manin ama vangliatna nang sung pan a kilangsak nuam Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm. Hih takah Mate a lian 6, hih pen ka gen pahpah hi na. A neu 9 ah vantung thungetna, i thungetnate ah. Tua ahih ciangin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Bang hi guai, simkhop dih ni ahi. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Bang hi, vantunga om kote Pa aw. Amen. Hih takah Pasian pen koi ah koih uh hiam cih leh vantungah koih ahi ve. Vantungah om ci ahi ve. Jew tenah vantungah om Pasian aw ci-in a bia uh ahi ve. Tua ahih ciangah hih teng pana Jesu suangtum a ngahna tua ahi ve. Suangtum tawh den ding, muhdahna a ngahna a kipatna hih pan ahi ve. Nang mihing lel khat, Joseph le Mary tapa lel khat in, tu-in ah bang hang Pasian khawng Pa ci, ko khawng zong Pa hong cisak lai. Pasian pen Pasian hi lo maw, vantungah om hi lo maw ci. Aman vantung le leitung kinaisak ahi ve. Amen. A gamla mahmah om Pasian pen leitungah hong pai in ah note tawh hong omkhawm ta hi a cihna ahi ve. Halleluiah. Johan in nungzuite in, tuiphum Johan in nungzuite in thu ngen thei, ko zong thu ngen na hilh le cih ciang hih na hilh mawk ahi ve. Vantungah om, bang ci, kote Pa aw. En bel haksa sa lo ci ziau. Amau ci ngam pak lo ahi ve. Pasian min zangkhai i hih khak ding ci. Thukham thumna tawh kinih ahi ve. Upadi thumna tawh kinih ahi ve. Amau i law thumna tawh kinih. Vantungah om pen Pa va cih ziau ding mahmah. Haksa sa lua ahih ciang hih Jesu i teaching pen khial hi. Tua ciang suang tawh den ding, amah a nungta lo ding hoih zaw ding hi a ci uh hi ta hi ve. Ahi hangin ah Jesu geelna pen bang ci? Vantung pan amah hong paisukna in Pasian tawh kigamla khempeuh, mawhnei mi khempeuh pen a nai penpen munah, halleluiah. Salan 103 a neu 12 ah bang ci? I mawhna khempeuh le ei pen nisuahna le nitumna kigamlat mah bang na mawhna le nang hong kigamlasak khin ta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mai-ah nang pen midik hita na hi ve. Halleluiah. Mi siangtho Pasian santhei hita na hih maninah Pasian tawh omkhawm thei dinmun hita na hi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah na mawhna khempeuh nilkhiat khit na hih manin Pasian pen Abba a ci thei, Pa a ci thei dinmunah Pasian nang le kei thupha hong pia hi ve. Halleluiah. Christmas i cih pen bang hiam cih leh tua hi ve. Halleluiah. Leitung lungdam bang hi, Topa hong pai. Halleluiah. Nang a dinga kei a dinga hong pai hi ve. Halleluiah. Christmas a hong pai in kahto kik cih bang hi lo. Tuni dong a om, nang tawh omkhawm den Emmanuel Pasian hi. Halleluiah. Korin masa a lian 3 a neu 16. Note in Pasian biakinnpi na hi uh a. Amen. Pasian Kha Siangtho note sungah a tenlam thei lo na hi uh hiam? Amen. Amen. Simkhawm dih ni. Note pen Amen. Ei pen bang tawh tua le kalsuan? Kha Siangtho tawh kalsuan hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kalsuan na hih ciangin nang sungah Pasian vang om ahi ve. Bang hun ciang kilang hiam cih leh mun na piak ciang kilang ahi ve. Na ngaihsutna na piak leh na ngaihsutna na sem. Amah mun na piak leh aman na sem. Amen. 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 Tampipi hopih lecin aman nuamsa hi ve. Halleluiah. Amah pen ana sin hi lo ahih ciangin na hong sem tentan lo dingin nang phal zahzah in na a sem nuam ahi ve. Christmas khiatna in bang hiam cih leh nang le Pasian hong omkhawm hi. Halleluiah. Omkhawm bek hi lo, nang tung pana na a sem nuam Pasian ahi ve. Halleluiah. Nang tung pana ama minthanna kilangsak nuam Pasian ahi ve. Halleluiah. Nang tung pana ama itna kilangsak nuam ahi ve. Halleluiah. Nang tung pana ama geelna mi khempeuh gupna ngah ding, thuman thutak a theih ding pen Pasian geelna lianpi pen tuni a Christmas a hong kicingsak Pasian hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ding. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah lungkia lo ding. Halleluiah. Ua hang tua, hang tua, hang ci hang tua lungkia lo ding. Bang hiam cih leh nang tawh Pasian omkhawm den ahi ve. Halleluiah. Amen. Amah lawhcinna, amah hihtheihna khempeuh tawh hong pai Pasian hi. Amen. Tua ahih maninah Kha Siangtho tenna inn i hih manin eite pen Sia Hau in bang ci? Sia Hau pen thu gen leh khel thei mahmah. Khel thei. Pasian in ci, hih nak hong piak khong pen exhaust pipe hi lo ci ahi ve. Amen. Exhaust pipe hi leh a tunglam nga ding ci ahi ve. I mawtaw exhaust khong pen a tung a ngat kei leh a pang bek ngai ve maw. Tang ngai ve. Tua ahih ciangin hih khong pen meikhu lawng pai hi lo ci. Meikhu khong paisak ve. Hih kam khong zong pen nin bung hi lo ci ahi ve. A nin a namsia taktak hong thun ding hi lo ci ahi ve. Amen. Na kam uh golpi kek un. Keiman thupha tawh kong dimsak ding a ci Pasian ahi ve. Khut beng ziahziah Topa pahtawi ding. Amen. Amen. Tua ahih maninah Christmas cih pen bang hiam cih lungdam bawl i cih mah thupi sa ing. I takah dena i project a bang ci lungdam kha. Amen. Amen. Halleluiah. Christmas a nei suaksuak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Mizo gam bang pai lehang, Aizawl bang pai lehang bang hiam cih December 1 a kipan Christmas la bekbek mun khempeuh decoration nidanga tun bel leitung bup ah kibawl ta. Thu um lo nangawnin kibawl ta. Singapore khong hi ta nasiasak mahmah uh. Gam Japan khong nasiasak mahmah uh. Nasiasak mahmah ta. A hiang tunin i nasiasak mahmah ding pen hih sungah. Halleluiah. I inn i biakinn zong thupi mah a hiang hih biakinn hi ta. Halleluiah. Ama tenna hih teng hi ta ahih manin hih sungah nasiasak mahmah ding hi hang. Amen. Hih sungah decoration nasiatak bawl ding. Tua decoration pen bang hiam cih leh Topa nangman hih sungah na hong sem in. Halleluiah. Hih sung panin na hong semkhia in. Halleluiah. Hih sung pan nangma lungdamna tangkosak in. Halleluiah. Hih sung pan nangma damna luangsak in. Hih sung pan nangma cihtheihna luangsak in. Hih sung pan nangma hauhna luangsak in. Phalna pia ni. Halleluiah. Keimah lungsimah hong om in. Amen. Nang a ding mun om zo hi. Halleluiah. I phat mah bangin Topa mun pia ngiat ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh Topan nang hong it lua hi. Halleluiah. Nang a dingin hong kipiakhia hi. Amen. Vantung panin ah deihtakin cisuk zong a piang ding hi napi-in leitung kumna pen nang hong it, kei hong it lua ahih manin leitung hong pai a, hong nusia lo, eite tawh hong tagahsak lo, hong omkhawm den Pasian, Emmanuel Pasian hi. Tuni-in ah tua gen nuam hang. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topan kei hong it hi ci dih ni. Christmas in kei a ding hi. Ka suahtakna hi. Ka damna hi. Ka lungnopna hi. Ka daupaina hi. Ka hauhna hi. Ka cihtheihna hi. Ka lawhcinna hi. Ka hamphatna hi. Topa hehpihna ka sanna hi. Khut beng ziahziah kipsak. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin lungdam pawi, lungdam kha ahih mah bang lungdam den ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua a lungdam a tawpna khat hong gen ning. Nidang in ah i Zogam ah tangthu ka za ngei, a takpi hiam thei khang. Mate. Bang ei a, misi kilampih cih khat om ngei dan ahi tam maw thei khang. Mate, tangthu khat ka za ngei mawkmawk hi in ah. Tua pen mi khat gamvak in ahih leh tham in na tu ci. Tua tangthu ahi maw. Tham in tu ci. Tham in gu nei lo hi ven maw. Tua lai a gu khauh mahmah ci tham gu pen. Khauh mahmah ci, tham pen a gol penpen ahi ciang a, a tuk leh tua pa si ding cih kithei ahi ciang, ciah viuviau in ah ci. Thamte zong pau thei dan ve tangthu ahi ciang a. Ciah viuviau in a ciah tak ciang a. A ciah tak ciang a, amah, tua pa pen, tham i tuk pa pen a ciah tak ciang a, innkuanpihte kiang, ka kamah za na koih un la, na amsak un ci. Tua tak ciangin ah, a gu khauh lua ahih ciang a, ka sih tak ciangin ah, hong tusak un la, ka tut tak ciangin a za koih ding. Tua tak ciangin hong lampih un ci. Ka sih tak ciangin maw hong lampih un. Tua hi leh hua hong tu pen in ah, a gu khauh lo lam kithei ding hi ci. Ci hi ci mawk ahi ve. Tua kipan pen misihte kilampih hi ci khat kigen ahi ve, a takpi hiam la thei khang maw. Misih ciang, sih ding haksa e cin kilam hi ci mawk ahi ve. Tua pen Jesu theih mah ahi ve. Amen. Sih nangawn a la kisa ci mawk ahi ve. Phatna cih bel hi ken cin maw. Tua tak ciang tua tham in hong pai in ah a tabette khat sam ci. Hong pai sin. Hua pa ka tuk, va en sin hua ci a vet leh. Bang a ci ta hiam ci, a khauh gawp ta hiam ci a vet leh. Tutphah tungah na tu phiuphiau in ah za na tep ci. A za bang am veuveu, khu veuveu ciang a, lawmten maizap tawh zapzap ciang a, a za pen am am in ah. A khu pen paipai ciang a, si lo ci. Den tak ciang a sih taktak ciang lawmten lampih lai ciang. Lawmpa si dek lo bek lo na lam lai ei ci. Lam lai ei ci. Taktak ciang a, a tham in hih bang a kimang thei lo ci, a gu teng a siat khial leh. Miksin themkhat ne khai ciang, miksin gu themkhat nei ci. Gul han a in tam nek deuh ahih ciang amah gu khauh deuh ci e maw. Tua dan tangthu khat za ngei ka hi ve, no na za ngei uh hiam thei lo maw. Tua kipan khangluite na misi pen a kilampih hi ci. Sih ding haksa e cin, tua pen kilampih in, sih ciang kilungdam ci mawk ahi ve. Tua lai-a naupang si ci bang om lo hi ci. Ulian picingte bek si hi ci. Tua ahih ciang tua a lampih pen uh pen bang ciang gualzawhna khat na hi in, tham in ah gu nei lawh loh liang ci ahi ve. Amen. Tu-in ah Jesu sungah na lungdamna in ah Satan in a gu khempeuh a supna hi ve. Halleluiah. Amen. Jesu sungah na lungdamna in bang hiam cih leh Satan gualzawhna khempeuh a paikhia hi ta hi ve. Ken hih Hosanna thu nei kei ngei ci a lehkik viuviau na hi ve. Halleluiah. Hih nu hih pa tung ken thu nei nawn kei ngei ci a lehkik nading pen na phatna hi ve. Halleluiah. Topa tung na lungdamna in tua hoih lohna khempeuh a hawlkhiatna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua in Christmas i cih in bang hiam cih leh Topa tawh lungdam khopna hi. Halleluiah. Topa nang hoih tak ciang kei a dingah leitung ah hong pai in ka gualzawh nading, leitung ka nuntakna vantung bek hi lo, leitung mahmah ka hamphat nading hong pai ci. Na lungdamna in haksatna khempeuh a hawlkhiatna na hi ziau hi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih man Topa phat ziazia ni, worship team teng pai unla Topa phat ding, a mai zong pai unla ki-ap ding hi hang. I lungdamna pulak ziazia ding. Tukum 2024, 22 ni dong Topa'n hong tonpih. Halleluiah. A sawt lo in dong 24, 25, kum thak ding. Halleluiah. I muh ngei nai loh kum thak ah Topa'n hong tonpih. Hong paikhia ziazia vo. Topa phat ziazia ding. Worship team teng makaih peuhpeuh la sa ni ei. Bethlehem khua.